Kwelinye icala, ikomishini yokukhuthazwa nokukhuselwa kwamalungelo enkcubeko, enkolo nezelwimi isungule inkqubo yokujongana neziganeko ezikhulayo zokuxhatshazwa kwiindawo zokuphilisa nonqulo. Ethetha kwindibano ebiqhutyelwa kwiholo yoluntu yase-Orlando West, i-Uncle Tom's kusasa namhlanje, usihlalo uThoko Mkhwanazi Xaluva uthi amabhinqa aselula nasele ekhulile ayaqhubeka ukujongana nobundlobongela kwiindawo ezenzelwe ukubonelela ngokhuseleko kunye nenkxaso kwilizwe kuphela. Ikomishoni yamalungelo enkcubeko, inkolo nolwimi loluntu lwaseMzantsi Afrika ibambe indibano emalunga nokujongana nokunyuka okuthusayo kokuphathwa gadalala kwiindawo zenkolo nezamaxhwele, ngenjongo yokunika ingqwalasela kwizinto ezingahlambulukanga ezenzeka kwezi ndawo. Kuningi ukuhlukumezeka okwenzeka la endaweni yokuthi ngabe khona usondezwa nedlozi lakho, khona kusetshenziswe leli dlozi lakho ukuthi wena uhlukumezeke. So namhlanje sithe sizobheka endaweni ezingcwele njengasekulahlweni ngokwesintu nokwenkolo yesintu, ukuthi abantu ikakhulukazi omama abaya lapha bahlukumezwa kanjani. Sizokhuza leyo nto ke namhlanje ukuthi akuphele ukuhlukunyezwa kwabantu endaweni zokwelapha kwesintu. Le komishoni injongo yayo kukunika iqonga kumaxhoba athe abazizingculela kwezi ndawo ukubanceda ukufumana ubulungisa. Sithi ke thina as uCRL usondele ma ubona ukuthi uyahlukunyezwa ngokwedlozi lakho, kusetshenziswa idlozi lakho ukuthi uhlukunyezwe, sithi sondela noma uyobika kulowo mbutho okuwona. Ma ubona ukuthi abanyakazi usondele, sizokusiza ke siwu-CRL siqhube sikuse police station, ngoba sekuyindaba yephoyisa masuloku rape umuntu ekutshela into engekho. Leyo nto ke ayifuneki. Sheshisa uzosho, sizosukuma thina. Le ndibano linyathelo eligxile ekuvakaliseni izimvo ukuza nezisombululo, ukuquka nokuphakamisa ukubaluleka kokumanyana ngenjongo yokwakha uMzantsi Afrika ongcono. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, eOrlando West.